Liq langit paling julu tegaweq maksiat talu ateh. Di gumi niki jamaah paling toaq maksiat tegaweq adalah talu ateh. Lamun dengan mauq beli TV, paling berutang. Bedoe harte bedoe dengan berombok, berombok, berombok. Nie dengan taek harte bende nie taek tensi. Dengan tican bedoe kekayaan jamaah nikmat, yen bejek tai jamaah sekedak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdih. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل، وفضله على جميع العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dane-dane tuan guru, dane-dane asatiz, dan ustazat yang kami hormati, tokoh agama dan tokoh masyarakat yang kami hormati, panitia majelis taklim yang kami hormati, ketua yayasan Sirajul Huda yang sangat-sangat saya cintai, jamaah laki, jamaah bini, hadirin hadirat rahimakumullah. Kita bersyukur jok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq masih ticanin umur, ticanin tiang pelungguh kesehatan dait kesempatan, sehingga bau tiang ngiring sareng sami mecunduk bedait dalem rangka tiang ngiring menindaklanjuti pengajian mingguan, nggih. Kali sekali tiang ngiring aturang alhamdulillah syukur. Kembe ampoq teperlu laloq bersyukur, jamaah? Lantaran masih tican kesempatan, masih tican waktu, yaq romboq amal ibadah tiang pelungguh, ketakwaan tiang pelungguh, tiang ngiring tingketan, baruq entame ojok manik Nabi saq kene, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Paling solah dengan jari manusie. Mbe ie manusie saq paling solah? Saq inges, ya. Percume mun inges doang laguq ndeq solah. Sembe aran dengan inges solah, jamaah tanggih, tican siq Allah Taala umur belo. Nah, umur saq belo niki tekadu beribadah. Maraq entan tiang saq iring pelungguh mangkin niki. Nah, laguq sebalik, Wa syarrun nas, paling lenge manusia. Sai? Man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Belon tantican umur, laguq umur saq belo niki ndeq jari berisi siq kebagusan. Nah, niki jari perlu bersyukur dan saq tican belo umur, jamaah, tanggih. Kembeq? Lantaran solahan mate ruan banding siq belo umur, lamun dengan saq ndeq isi kesempatan niki isiq beribadah kepada Allah. Hadirin rahimakumullah, sere ngone ya di atas dunia niki, sere duit doang dose, jamaah, tanggih, lamun ndeq kadu, ndeq manfaatang gawe bagus, saq tican te umur di bawon dunia niki, ie ampoqn araqan ruan mate. Mbe araqan te ruan mate dait te beloan umur? Alhamdulillah, ruan mate ini tadi. Sere ngone di atas dunia niki, sere dosen, sere meningkat, meningkat, meningkat doang. Oh, jamaah senamen rugi. Sengaq di tiang pelungguh, dimin tuharan tebait umur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pire sayaq jari teharepang saq jari andelan, saq jari peseneng, saq jari pebahagia tiang pelungguh leq dalem kubur sampai selanjutnya. Araq empat. Lamun leq dengan nine saq bedowe semame. Lamun leq dengan mame dait dengan nine saq ndeq bedowe semame maraq entan bebalu atao deda, niki jaq telu saq teharepang jaq jari peseneng pebahagia tiang pelungguh. Pertame, amal ibadah saq wah tegawe selame irup tiang pelungguh di atas dunie. Di mana amal ibadah saq tegawe niki, jamaah, saq paling ipuh tejalanang di atas dunie, ternyate ie yaq pebahagia tiang pelungguh. Nire dengan mame, jamaah. Dimin tedateng, dimin tuharan di alam barzah, jamaah, muq dateng sekeq dengan nine tepiaq siq Allah Taala. Nah, muq seberembeq kengoneq jari alam barzah, jamaah? Wallahu a'lam. Piran taun dateng jelo kiamat, beratus-ratus taun pun dateng jelo kiamat, berarti beratus-ratus taun di dalam alam barzah. Lamun bejuta-juta taun pun dateng jelo kiamat, berarti berjuta-juta taun tiang pelungguh di dalam kubur. Ini Taisah kira-kira tao ndeq? Ya? Tindoq mesaq-mesaq. Dimin haran selesai tekuburan terus bur, jamaah, tanggih. Senine mate ndaraq bani tunggu di atas kubur jangke seminggu, tanggih. Bis pada bubar. Tindoq mesaq-mesaq. Ini Taisah kira-kira, jamaah? Tergantung. Lamun temanfaatang umur, kesempatan saq tican siq Allah Taala leq atas dunie niki beramal saleh, gawe bagus, isah, insyaallah. Dateng sekeq dang nine inges, nggih. Yo, sai kamu? Ana amalukas soleh. Aku ni amal ibadah saq tegawe laeq masih saq irup. Namu aku yaq jari kancen denane jangke dateng jelo kiamat. Ini Aisyah jamaah laki kira-kira ndeq sejuta taun. Oh, siang jamaah. Lamun dengan nine saq jam-jam prah, nggih. Ye latah tiang pelungguh dakan 3 juta taun, insyaallah isah, nggih. Sengaq kembe lamun tiang pelungguh idup bahagie leq dalem kubur, dakaq tejaq ngoneq baraq idap seberaq, lamun teseneng, lamun tenikmat. Mun tengaji doang jamaah bini tanggih, lamun tenikmat kadang-kadang ndeq tase ye 10 menit wah ngaji tanggih. Laguq mun te ndeq nikmat caro kaji aruan damang betelah ustaz setia. 10 menit maraq idap sejam. Nah, kemudian dateng malik tanggih sekeq dengan nine, mun ndeq keruan langan sugun nat-nat jamaah bembuk-bembuk bais luar biase. Dikentok langan sugun irus nendah tang. Ampun ndeq tedugaq silaq maraq ampun labah ngengoh. Jadi toqan lain. Sai jaq kamu? Ana amaluka sayyiat. Ni ye pegawean ye saq lenge laeq di atas dunie. Aku ni. Wah, aku yaq jari kancai de semeton jangke dateng jelo kiamat. Ya Allah, dengan sugun idus langan kentok jamaah. Iya kance jangke dateng bejuta-juta taun. Ini tak isah kira-kira. Nah, sangkaq tiq tiang pelungguh jaq mudah-mudahan tebersyukur nggih dan saq masih tijan kesempatan. Alhamdulillahirabbil. Kemudian saq kedue yang membuat tiang pelungguh bahagia di dalam kubur sampai seterusnya adalah doa-doa daripada segenap keluarga. Saq masih irup lamun araq doa ente. Al mayyitu fi qabrihi kal ghariqil mughawwis, manik Nabi, mayit saq araq di dalam kubur ndeq mbine maraq dengan eleh leq belabur. Napi harepan isiq dengan saq eleh leq belabur jamaah? Melen bantuan, melen tetulung, melen tangkat. Yantaziru da'watan talhaquhu, selalu menanti-menanti dan menunggu doa. Dari siapa jamaah? Min abihi. Lamun masihin amaq sa, naraq mauq angen doa amaq inaq. Au min akhihi, atau sang bedoe semeton, doen semeton. Au min sadiqin lahu, atau sang naraq jage keluarge, jamaah, batur. Nah, niki saq menantih lalo. Fa iza lahiqathu kanat ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha. Akhir, lamun araq dengan doe dengan saq mate niki, walaupun dengan pembacaan suratul Ikhlas, walaupun dengan pembacaan suratul Fatihah, walaupun dengan ucapan mudah-mudahan tekican selamet almarhum, almarhumah. Unikane saq doe niki jamaah lebih berharga, lebih mahal daripada dunia beserta dengan isi dunia, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya pun sangkaq lueq-lueq kancen tiang pelungguh solat jenazah. Jamaah paoq dandaq mbe lueqan kancen jok kubur dait kebanding siq dengan sembahyang. Ya. Mbe lueqan kancen tebetukaq tebanding siq solat jenazah. Separuh dah. Jelo Jumat. Taoq dengan betukaq, taoq naraq mate. Baruq nentun bejumat, mait solat jenat, lah ya kotor kereng pun. Aro mule lueqan doang kance tebetukaq jemaah. Padahal yang sangat diharapkan oleh almarhum, almarhumah daripada yang empat niki mbe paling afdol. Pandi. Areq ye bae no kiai bet pandi misal, dagak ndeq milu kembe. Dagak ndeq tirok-tirok jemaah bini, serang ambo ye bae. Nah. Terus bokos. Areq wah kance-kancen due bokos. Kuburan, dagang kancen tetelu kembe kuburan. Doe, nah, lamun doe jaq kecewe. Sanget isiq kecewe lamun ndeq doe ye tanggih. Lantaran hadayal ahya lil amwat ad-du'a. Pemberian orang yang masih hidup kepada orang yang sudah meninggal dunia, ad-du'a ialah doa. Enggak kali jamaah tanggih. Ande te misalan. Aro ane ndeq pandi ben ketedih nane. Kedoa-doa. Tado nie berdose. Ane ben ndeq bokos sampe ane. Yudi mung semen jaq ie te ndeq besegarung aku jaq ape ye uni. Aro ndeq tali-tali gantung-gantung bae. Italo nie bae sano. Nah, laguq lamun solat ye ndeq jaq luar biase kecewe. Nggih. Laguq separo sing saq ndeq care biase, saq bebaraq kene ndeq tiang taun nu ndeq semen. Padahal pire toneq sembahyang subuh taun. Napi lagi sembahyang jenazah. Mbe ngoneqan jamaah pire rekaat siq dengan sembahyang jenazah? Ya. Dan cara berekaat jamaah lagi. Takbir doang empat kali, ndeq tao bace pesandi, dendeq. Takbir wah langsung bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, ku sembahyangin mayit seni perlu kipayah jadi makmum karena Allah. Terus tebace Petih. Dait tepetih. Ibu dait laloq petih bau sun salin si alham jaga tutu. Selesai baca Petih, takbir malik, Allahu Akbar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tao baca selawat? Tao deh. Ndeqman mele kawin siq kiai, mun ndeqman suruq baca selawat juluq lagi. Selawat juluq. Jadi oleh beruq tekawin jam, oh, tak pajah baca selawat segala detik lain. Lime tuah takbir kedue, beruq tutuq Petih, Allahu Akbar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terus, Allahu Akbar. Lamun mame, Allahummaghfir lahu. Lamun nine, Allahummaghfir laha. Enggak. Iya, wah paling kotek nu jamaah. Segera dedeq tait, Allahu Akbar, Allahummaghfir lahu. Nine, Allahu Akbar, Allahummaghfir laha. Lamun telu mate salat sekali. Lahum, sunyi dengan tanggi, Allahummaghfir lahum. Ndeq lanjutang solah malik wa afihim wa'fu anhum, laguq Allahummaghfir lahum. Selesai wah. Oh, kebelun tambah jerimut-rimut biwih ni aja. Dengan taun ite aja teberaya jamaah. Nasi wayang kemodok. Nah, wah niki, Allahu Akbar, takbir keempat, mun temele bedoe, tebedoe, mun temele tedoq, tedoq. Tao de tedoq? Alhamdulillah. Ie saq sanget lalo isin harepang isiq almarhum, almarhumah, jamaah. Doe. Nah, ketelu, lamun dengan nine saq bedoe semame, lamun ikhlas, lamun rede, restu semamen jamaah aran, tuminen tumame jamaah maraq misal kemeq kance senduk. Seonyaq-onyaq tejamaah, iniq bae saq sekali tempo berempok. Iniq saq saling salahang, iniq saling tedoqin, kadang-kadang jangke telu jelo telu malem ndeq meh bekeq biwih. Nah, laguq dimin mate senine ikhlas. Entan segale-gale saq wah terhapus, wah rede. Ayyuma mra'atin matat wa zaujuha anha radin dakhalatil jannah, manik Nabi. Mbe-mbe dengan nine meninggal dunie laguq semamen ikhlas, rede, dakhalatil jannah. Dengan nine seno yaq tame surge, berarti dengan nine niki yaq berbahagia. Kasian bebelu. Sehingga ikhlas lemaq jamaah leq pelungguh. Jadi bebelu semame. Dedare ya dah, araq de semame, dare-dare. Nah, saq keempat, jamaah tanggih, engkah tetao seling doe, beribadah engkah tetao. Semame tuah taq loas bejulu, pade bareng tuah mate, nah, lamun dateng jelo kiamat, ya. Napi? Syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah, jadi kali sekali tiang pelungguh perlu bersyukur paling tidak dengan ucapan alhamdulillahirabbil. Ucapan saq konteq alhamdulillah, sang ndeq tao kene Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Ie paling tekes, ie paling toaq ibadah. Sendeqman dengan tao kene la haula wala quwata illa billah, sendeqman tao dengan membaca subhanallah, sendeqman tao dengan kene la ilaha illallah, paling julu tegawe siq makhluk neneq saq paling toaq. Sai makhluk neneq paling toaq? Dan Nur Muhammad. Nur, cahaya Muhammad, hakikat Muhammad, roh Muhammad. Kari 50.000 taun yaq tepiaq dunie niki. Eraq kari 50.000 taun, jamaah. Mun bait cahye siq Allah Taala yang dinamakan dengan nur zat cahaya Allah. Nah, mun bemanik neneq leq cahye niki, "Kuni Muhammadan," eh, cahye adeqe jari Muhammad. Muq lahirlah Nur Muhammad, roh Muhammad niki dari cahaya zat, bukan lahir daripada zat, tapi dari cahaya zat. Daripada sifat. Nah, laguq antara sifat dengan orang yang punya sifat yang disebut dengan zat, lain zat, lain sifat, cuma ndeq tao bekelin. Jamaah bini? Jamaah bini? Araq kire ngantok ngaji? Ndeq, coba angkat iwan kita. Kayun pelinggih, suke pelinggih, mele pelinggih, tiang aturin pelinggih, berembe entan dengan adeq saq gatah ngaji oleq temulai jengken. Kayun. Areq ngantok deto balik ke jauh elok tu. Taon? Taon berpisah? Tao. Mbe-mbe lain Fatimah milun sifat saq girang ngantok no ye milu doang. Nah, berarti antara zat dengan sifat tidak bisa berpisah, cuma lain zat, lain si. Oh. Ngantok dait Fatimah lain. Laguq Fatimah dait ngantok ndeq tao bekelin. Nah. Inges sifat. Aisyah bedoe sifat inges. Kamu doang teteleq tuh. Ya fitnah mule ngaji kamu, ya areq betu inges tebalik. Tao? Ndeq tao. Lain inges, lain Aisyah. Nah, mangkin Nur Muhammad, hakikat Muhammad niki, roh Muhammad diciptakan oleh Allah dari sifat. Sifat apa? Nur niki cahaya dari Allah. Cahaya niki merupakan sifat. Nah, laguq Nur Muhammad, Muhammad niki tidak bisa berpisah dengan sifatnya Allah. Dimin wah tepiaq siq cemoh laloq saq tepiaq. Mule ndeq naraq, muq tepiaq jari araq. Nah, araq niki jamaah ie nikmat saq paling beleq ombon. Ndaraq nikmat beleqan isiq nikmat araq. Sehat nikmat? Sehat nikmat? Panjang umur nikmat? Ini te sehat lamun te ndeq araq? Hah? Dalem agame napi nikmat paling beleq? Iman. Tao te beriman mun te ndeq araq? Oh, ie kunci jamaah niki, araq niki. Nah, sangkaq ite jamaah senamian pok beleq laloq dose, lamun ndeq care sembahyang. Kembe lantaran Kufur nikmat. Ampoq taraq ite empat berasal inaq, empat berasal amaq, lime langsung tican siq Allah Taala dimin bulan kelime tiq dalem tian jamaah. Wah niki transit seberaq dalem tian 9 bulan. Lahir araq. Pire asal te? Empat inaq, empat amaq, balu. Lime langsung oleh neneq. Pire jari? Pire? 13. Jari, ite syukuri jok Allah Subhanahu wa Taala, entan saq sepiaq isiq neneq jamaah tanggih mu berasal 13. Nikmat saq paling beleq adalah nikmat araq. Mu ape siq tiaq? Syukurin. Allahu Akbar. Pire rukun sembahyang? Pire? 12? Oh, 13. Lamun sembahyang sunat pire? 12 mun sembahyang sunat. Nah, lamun sembahyang fardu, baruq 13. Kembeq lantaran lamun sembahyang sunat jaq ndeq tewajib nganjeng. Lamun sembahyang fardu jaq saq niat due. Nah, lamun sembahyang sunat jaq dakaq sehat, seger jamaah, anden tejari imam terawih, petetokon bentan, makmum toliq muri nganjeng doang, kanggo atao ndeq? Kanggo, lantaran ndeq care wajib. Mbe ganggasan dengan nganjeng di tokon? Dan due kali tokon sama dengan satu nganjeng. Silaq bae. Due kali tetokon pade ganggas di nganjeng. Nah, berarti lamun dengan mau 100 pahale, ie 50, sudah beng siq neneq tanggih polak due. Laguq ndeq wajib nganjeng lamun sembahyang sunat. Sembahyang sunat napi? Sembahyang sunat ape-ape, sembahyang sunat pokok, sembahyang sunat. Nah, terciptanya tiang pelungguh berasal 13, sembahyang saq lime waktu, rukun 13, ie siq syukurin, ie siq tecemohang diriq, bales jasen Allah Taala saq jariang tiang pelungguh berasal 13. Kali sekali, Tebace nikmat araq. Siq syukur cahye saq baruq Nur Muhammad niki, apa ucapannya? Alhamdulillah. Lamun maksiat, napi paling tekes? Ya? Napi maksiat paling toaq tegawe? Talo ate. Napi? Mbe aran talo ate? Sangkaq mbe aran iri? Ndeq demen teleq dengan tican nikmat. Lamun dengan mauq beli TV, paling berutang. Bedoe harte bende dengan berombok, berombok, berombok. Nie dengan taek harte bende nie taek tensi. Dengan tican bedoe kekayaan jamaah nikmat, ie Bejek tai jaq masih gedaq. Talo. Nah, talo ate niki paling toaq. Liq langit paling julu tegawe maksiat talo ate. Liq gumi niki jamaah paling toaq maksiat tegawe adalah talo ate. Dimin tekoloq Siti Hawa Iring Nabi Adam leq dalem sorge, Isiq saq nikmat luar biase tican siq Allah Taala niki jamaah, iblis jamaah ketalo ate, ndeq gati teleq. Akhir berusahe jamaah berembe ntan adeq telang nikmat saq tican siq Allah Taala dengan nu, nah niki hakikat talo. Akhir jangke bau tepentun Nabi Adam dait Siti Hawa oleq dalem surge di langit jamaah tangge. Nah niki gare-gare talo ate. Siti Hawa dait Nabi Adam bergaul di dalem surge jamaah. Laguq taoqn bebije jaq di dunie. Taoqn bebije di gumi. Sai bijen paling tekes, paling toaq? Kabil ye aran. Pire? Sai aran? Kabil. Ende. Kance sekeq dengan nine saq paling inges waktu senu. Beraran aran Aklime. Sai? Nah. Taun selanjutnya malik bebije Siti Hawa. Aran jauq due-due doang, tenganak Siti Hawa jamaah tangge. Due, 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 basen separo riwayat, 250 kali nganak jamaah tangge. Muq due, due, due doang. Araq dengan bedoe anak 250 mangkin tangge. Araq cerite. Nah, taun saq kedue, lahir sekeq dengan mame beraran aran Habil. Nah, terus enden kance sekeq dengan nine beraran aran Layuza. Nah, bareh jamaah bini mudut ketuan dateng bale ape baruq isin pengajian. Talo ate, sai paling julu talo ate? Iblis, ne. Alhamdulillah. Nah, laguq lamun di dunie sai? Kabil. Sai? Kabil, jamaah. Kabil niki paling julu talo ate. Ende due-due doang, jamaah. Muq dimin wah beleq saq aran Kabil Habil niki mun teperentah siq Neneq Adam, merani Allah. Kawin anake. Kance sai? Kance ariq, laguq dendeq kawin kance semeton. Sengaq mun kance semeton jaq ndeq kanggo, lamun kance ariq jaq kanggo. Tao ndeq perbedaan semeton dait ariq? Manuk nane nganak pituq. Nah, ye besemeton doang saq kance pituq. Nah, nganak malik taun muri, baluq anak. Nah, saq baluq no kance saq pituq, ye berariq anak no, tangge saq pituq no, ye berariq saq baluq. Kance besemeton jaq kance saq pituq no jaq. Aneh, kanggo dengan jari merariq kance ariq. Sai kance ndeq kawin lasing? Pisan. Mbe to ndeq boyange pisan, jamaah tangge. Ndeq tiniq bejari tiang pelungguh. Syariat Nabi Adam dibolehkan kawin, tetapi dengan secara silang. Saq mame sengarian kawin kance saq nine, saq tekesan no. Saq mame toaqan kawin kance saq sengarian atau saq pajangan. Nah, berarti dimin teperentah kawin Kabil kance Layuza. Habil kawin ye kance Aklima. Nah, mun bemanik Nabi Adam, bebase Nabi Adam. Tesuruq siq Neneq care kasar, "Jaq kawin kamu Kabil kance ariq. Nah, kamu jaq Habil jaq kawin kance kakaq." Nah, ye sendeq setuju laloq Kabil niki. Tiang kinges aran semeton tiang muq Habil kance ndeq tekawin, muq tiang yaq tiang mauq saq kurang inges. Talo ate, jamaah. Nah, ye paling julu talo ate. Ni jaq ndeq care perentah Neneq. Cuma karena kemeleq-meleq pelinggih mamiq isiq saq tunahan Habil gamaq isiq tiang. Nah, jamaah, lain ndeq care susah, lamun leq zaman Nabi Adam, lamun araq dengan bermasalah saq baruq nu ndeq tebau saksiang, jamaah. Tetu ke ie Kabil, atawa tetu ke ie Nabi Adam teperentah siq Neneq atawa ndeq. Kabil ndeq sadu. Nah, laguq ndeq tetu perentah Neneq suruq ke Kabil. Nah, ni lamun ndeq sadu jaq saq jari hakim leq zaman Nabi Adam, jamaah, sai? Ape? Korban. Bekorban, jamaah. Tergantung napi taoq tiang ngiring girang. Anden tegirang care mangkin, talet mako, ya mako jauq sebanten. Tu di gunung tu lepas. Mun tegirang nganyam manuk, manuk jauq, jamaah, dah nggih. Mun tegirang nganyam bembeq, bembeq jauq. Mun tegirang lowong, ape ya korbanan? Nah, terus yang, aduh, pada bekorban itu. Lamun ndeq sadu. Nah, sai saq teterimaq korban niki berarti itulah yang benar. Berembe entan, jamaah? Teturunang api dengan tanpa asep. Putih. Nah, ie teturunang, jamaah, ie samber niki. Anden bembeq samber. Ie, wah benar. Akhir Kabil, jamaah, taoq girang betani. Habil taoq girang arat bembeq. Anu, timaq saq besemeton ndeq mesti selapuq pade doang girang, nggih. Jari lime besemeton, selapuq wah girang talet mako. Aran ndeq kau aku ya rugi kanyan unin, nggih. Aran ke piaq katik unin. Berbeda-beda kegirangan. Nah, akhir Kabil jauq gandum atau pare care ite secekel. Masih diinget aran secekel? Sereret, ya. Masih diketahui aran sereret? Tete tok buru nyeke dateng te, ya, sereret. Nah, tetaliq niki, jamaah, mun secekel terentok jari due. No, dengan talet pare jari lain. Terus sejauq siq Kabil, tuh lepas di atas gunung. Ya Allah, terima korban kaji. Dateng Habil jauq bembeq karena ie girang. Ya Allah, terima korban kaji. Nah, mun nantih uleq jauq maraq dengan saq mikat. Subuh. Araq girang mikat? Araq girang mikat? Biase gigir gati lamun dengan girang mikat, nggih. Maraq dengan girang mikat, maraq niki, jamaah. Mau girang mamaq. Sere julun doang, ngampang di pelepe, ya gigiran. Mah burung ndeq belage. Nah, nah, malik. Ndeq ninges toq lepas penyusut, jamaah. Dimin berue mandek. Leq kendore penyusut. Peling-peling selung jaq timbasong gero jaq. Mbe jage toq narik lasing penyusut siq gigir. Teleq oleq jauq. Nah, dateng api putih. Tesamberlah bembeq niki. Nah, berarti benar perintah Allah. Habil niki tanggi diterima korbannya. Nah, to leq mulai talo ate saq aran Kabil. Nah, piunin teceritaang leq dalem Quran, "La aqtulannak," yaq kemate. Napi jawaban Habil? "La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilaika. Inni akhafu rabbal alamin." Oh, semeton. Dimin ndeq angkat doang ime, ndeq mate ku. Aku jaq ndeq kiaq bebales, takut ke jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokok laq anak yaq kemate doang. Nah, kontek cerite mauq tebilin siq Nabi Adam, siq mamiq lumbar haji. Uleq India jangke dateng Mekah, ie lampaq nae doang. Sengaq laut saq paling dalem mangkin niki laut Segatrah, Laut Merah. Taoqn saq tenggelem Fir'aun dait jamaah tesiksa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, waktu seno laut niki masih ndeqman ilip mete naen. Nabi Adam rijak-rijak maraq niki. Ite jamaah binian ndeqn ndeq araq telage saq niki leq Lembar jok bat. Harus sewah tiang tenaq pelinggih telampaq-lampaq be jamaah poq dadaq berembe anggih tiang ngiring. Tekan jalan 6 bulan ape kute dateng mesti melet. Laguq Nabi Adam uleq India lampaq nae jamaah. Kebetulan ndeqman araq sepeda motor endah waktu. Pire kali haji Nabi Adam? 40 kali. Nah, akhir jamaah. Kenyeken saq tuliq Mekah Nabi Adam. Topon poyaq semeton. Mbe taoq nape penun. Mate doang. Nah, mauq ndait, ariq kenyeke laloq istirahat. Mondah bembeq jamaah mauq istirahat. Nah, ni taoq nane jaq pelot. Berembe entan dengan nyemate, ndeqman araq dengan mate jamaah tanggih. Bingung, berembe entan dengan nyemate, datenglah iblis. Eh, lamun mele mate semeton to batu tiaq angkatan emper papah otak ento mate. Nah. Temak batu niki. Oh, nah. Keperit lolor, ndeq nase diq mate. Nah, dimin wah mate jamaah kali nani, berembe entan kiaq tadahang. Nah, dia desa ndeq tedait bangke nariq siq mamiq kenane. Bingung. Nah, datenglah gagak jamaah tepiaq. Mungkin malaekat niki. Seling pangke, seling rempek jamaah begarang, matelah batu sekeq. Akhir mung koeh-koehang niki, karek-karekang batu nyawang sorong-sorong maraq niki. Nah, kemudian ilip dia mung boye niki. "A'ajaztu an akuna misla hadzal ghurab?" Segerah aku yaq lemahan, segerah aku yaq bodohan. Tebanding siq gagak ne, gagak seni kemanukan, aku manusie. Gagak ndeq bedoe akal, aku bedoe akal. Nah, mulai kaliang. Nah, ie ampun tiang pelungguh senamian tanggih. Syariat bekali betukaq betalet niki, ite tajah isiq gagak, nggih. Ite tajah isiq gagak sebenarne. Nah, sampai kemaren-kemaren niki, tiang bau tiang paran maraq entan waktu tiang saq masih kode. Ran wah tiang kode, tiang laeq. Gak, gak, masih saq lueq gagak. Loudspeaker ndeqman araq. Gak, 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 ame kanak mbe, jage toq naraq dengan mate, dengan toaq, nggih. Ndeq, ndeq ngoneq bares dateng baraq mate. Jadi gagak niki ya jadi ngumumang baik jamaah, nggih. Kaitanne dengan penguburan, ie ajah tebetukaq betalet. Nah, laguq mangkin ya gagak. Masih naraq gagak? Masih naraq gagak? Berembe ruang gagak? Araq putih? Araq, laguq jarang. Saq bireng doang ndeq putih araq, mangkin gue saq putih. Nah, terutama gagak saq paling inges, jamaah. Gagak saq putih di semeneq. Nah, tentok putih-putih, jamaah. Mau aja. Nah, ie saq jangken jari sesenggak, Rasulullah bemanik, "Al mar'atus shalihah kal ghurabil a'sam." Dengan nine saq shalihah ndeq bine maraq gagak putih. Araq dengan nine shalihah saq hadir niki? Insyaallah, pire lueq? Araq kire-kire mangkin demen uleq mauq dateng bale, selung-selung tejauqang wah madu siq semame. Demen dateng, sai ni kaq tuan? Angkaq kan merariq. Alhamdulillah. Araq kire-kire nine saq maraq niki? Jarang. Mungkin araq laguq sang sejute, tapi dalem sejute mungkin sekeq. Nah, laguq gagak niki teparan binatang fasik. Sunat temateq, ye. Ndeq sunat anyam niki, nggih. Kembe lantaran termasuk gagak niki binatang licik. Waktu saq besebuk Rasulullah laeq tepaleq jamaah waktu saq hijrah. Nah, kaitannya dengan pengiringan te mangkin niki, bulan, tanggal pire? Tanggal pire Muharram? 4. Jadi perhitungan hijrah niki jamaah kalender disusun oleh Sayyidina Umar, dihitung piran mulai berangkat Rasulullah hijrah jok. Nah, tahun pire mangkin? 1444 Hijrah, jamaah, nggih. Nah, waktu saq lumbar Rasulullah besebuk juluq to di gua, gua Sur ni dengan. Gua Hira ya terima wahyu, nggih. Dengan gua Sur jadi ya tong besebuk. Tempoyaq. Dengan Abu Jahal, sai-sai bau jauqang kotak Muhammad, dateng te, jaq kupaq, ya siq pire jaq mele. Ada dengan sugih jamaah. Tempoyaq ditolak te jamaah. Laguq tidok di gua niki, alhamdulillah tiang uwah tang di gua niki jamaah. Gua Hira endah uwah tiang dalem. Side uwah deh. Iya, aku ndeq tao perbedaan gua Sur dait gua Hira. Nirok maraq niki, ande nendeq tepiaq bale tebolak cancing niki jamaah nggih. Jelas yang tele, laguq tetutup penggitan insyaallah taala tetiro. Rasulullah tiring siq Abu Bakar to dalem. Mate tenane jaq, ya Rasulullah. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Dendeq takut, dendeq susah. Neneq bareng kance ite, nggih. Sengaq dimin tirok maraq niki, lamun yaq ndeq tepiang, balen tebolak cancing. Laguq mun araq manusie te dalem, terus side balen tebolak cancing ni. Terus tepiaq araq dare nganak niki jamaah di julun, araq ye dare di Mekah jamaah, dare dengan ngepih. Terus totoq beteluk, aneh. Mun araq manusie baruq mete terang, nengkeber, nengkesur. Nah, ndeq naraq tulak. Gagak napi unin? Gor, gor, gor. Gue, gue, gue. Laguq ndeq nine niki jamaah nggih. Jadi ye bebarak. Nah, mun tecabut bahase niki jamaah. Mule gagak paling pinter ngomong. Goyo base Pauq Dandan ndeq tao. Base Berombo, base Sunda, base Perancis, mbe-mbe bahase, ye ceket gati gagak lain. Laguq sisaq licik laloq niki mauq tecabut semua bahasanya engkah tao, enggak beta tao beruni. Oh, oh, oh. Nah, konteq cerite jamaah. Di mana talet bini nulis. Mantuk-mantuk mami. Sai nendeq teruen. Raja tanggaq-tanggaq baraq niki laguq Araq misal dengan saq anyam bebek, jam adakan 1000 lueq bebek, mun sekeq ndeq to. Taon tuah. Oh, Habil, tembelin semetone Habil. Eh, mamiq seminggu-minggu tiang boyaq, eh. Uning Kabil, padahal ie nyemate. Nah, toleq mulai curiga, muq bersedih. Karena orang normal, jamaah, mun tebilin mate, ndeq naraq keleleq. Araq keleleq mun tebilin mate siq keluarga. Alhamdulillah, mate wayah nu, ya. Orang normal selalu bersedih. Nah, ie mpok tekanggoang dengan menangis lamun araq keluarga mate, laguq sekedar menangis, lamun meratap bejam-jam jauq niki jaq haram hukum. Lamun nangis, jaq silaq Nabi Adam doang, tebilin mate siq Habil niki 300 taun kengoneq nangis, ndeq uwah betelah-telah. Umur dengan ribu-ribuan. Sangkaq side niki ariq-ariq, nggih, santriwati, siswi niki, mun araq mate inaq amaq temisal keluarge, mun nangis-nangis silaq. Mun dekawe telu jelo telu malem. Jadi betelah-telah nangis. Jari betelah besembahyang doang. Deman ngembang tadi. Awak dandak, wah ngembang, oneq, sembahyang ibarat ke nangis balik. Kanggo jaman tadi. Nah, niki ya dasar jamaah. Ya kembe mpok nyeke mateq semeton. Karena talo. Nah, araq kirang talo ate saq hadir nih. Mudah-mudahan ndeq naraq, nggih. Karena bahaya. Kembe? Bilang jelo Selase, ie doang paling julu taun saq pengajian. Leq subuh, ndeqman-man araq subuh, entaq taek leq masjid berjamaah sembahyang. Puase goyo puase pardu, puase sunat. Nah, laguq amal ibadah saq maraq niki wah tegawe, sekembeq pahale, nande taq rekeng pahale jamaah, laguq napi manik Nabi? Al-hasad ta'kulun nar. Al-hasad ta'kulul hasanat. Dengki talo ate niki yaq kaken kebagusan saq wah tegawe. Kama ya'kulun nar al-hatab, ndeq mbine maraq api saq kaken kayuq gero. Keri awuk-awuk doang masih jamaah. Bis. Tekaken siq talo ate. Nah, sangkaq mun tini inget jok Allah Taala, jaq insya Allah engkah ie jelo dengan talo ate jamaah. Ingat kepada Allah. Nah, nie sugih. Mungkin paut potong anak sugih, aku paut anak sugih sebenarnya. Gantengan aku ni tadi. Laguq sai piaq model saq meni. Tentu segala-galanya adalah dari Allah. Tenang tiang pelungguh, engkah teberjiwe sareng jiwe talo ate. Ya, tanggung jawab usul sekediq niki. Masih dia kawan aker jamaah bini? Kali seperempat jam berembe. Ah, mendengar dia ketuan jam nggih doang, mungkin lagi. Araq usul niki. Nunasang Tuan Guru nggih. Hukum dengan akikah kadu sampi atau kauh? Tao aran kauh? Pisan siq sampi aran kauh. dengan bekorban isiq sampi atau kauh, apakah baun bekadu lime dengan sekeq sampi? Araq akekah kire-kire? Wah akekah jemaah? Wah tekekah laeq jemaah? Oh, ye ne araq siq tekekah ye dah ketemen, tapi bukti lomaq siq temangan. Lamun te ndeq uwah tekekah laeq jamaah, sunat tekekah diriq mangkin menarat tadah nggih, takah sama toaq beli. Kekah dait korban mengenai binatang, binatang pade tekadu. Pire model macem binatang saq bau tekadu, jamaah? Pertame, unte. Araq bedoe unte? Kedue, sampi atau kauh. Ketelu, kibas atau bembeq. Nah, niki saq bau tekadu jari korban. Lamun onte, sekeq onte, pituq manusie. Sampi kauh, sekeq kauh, pade ditonde saq baruq, pituq manusie, kauh sekeq atao sampi sekeq. Napi lagi lime, pituq doang wah ntaq kanggo sah. Sangkaq lamun lime, empat, telu, due, sekeq. Apalagi niki ndeq naq kanggo, nggih. Nah, lamun bembeq atao kibas jaq, sekeq ie muatan. Sekeq kibas, sekeq manusie teakekah. Nah, masalah akekah dait korban ie pade model binatang. Sai saq teakekah sebenar manusie saq masih irup. Laguq separo leq tiang pelungguh engkembe tie ngekah unin kan pedare saq laeq demen sugul meninggal dunie unin lagi. Araq dengan saq maraq niki? Saq mbe ie dengan tekekah? Saq masih irup ape dengan saq wah mate? Saq masih irup ie teakekah. Aq artin durhake. Tapaun, inde-inde, jari tiang pelungguh. Manusie seni adeq saq ndeq durhake ojok inaq amaq. Nggih, laguq ndeq so teriket semaraq niki. Ite wah mate inaq amaq jamaah. Muq ndeq tuah tekekah laeq, muq mangkin tekekah adeq saq kembe, saq ndeq bangge inaq amaq, mbe jari inaq amaq deh. Nah, sangkaq ie saq tekekah dengan saq masih irup. Saq wah mate berembe? Hakikat akekah doang mauq, laguq syariat akekah jari mauq. Nah, pade maraq entan korban. Kanggo bekorban siq lokoq sebiji? Dah? Ini kanggo bae korban siq lokoq menurut syariat, menurut aturan agama. Laguq entan saq korbanang ojok niki tetep temauq pahale dengan bekorban. Laguq lamun syariat jari bau ndeq ie. Sengaq syariat niki aturan, jamaah, nggih. Aturan. Nah, ie pun araq aran syariat, araq aran tarekat, araq aran hakikat. Syariat niki aturan. Aturan tepade irup di atas dunie niki. Ampoq tekenaq jamaah, teatur siq Allah Taala, jamaah, siq agame. Ne sai pe bangket oleq bongkot. Anu, bangket neneq doang muni. Terus saya kembe. Dukah ampun dengan sugul gitik neneq bae. Memang pada hakikatnya semua adalah milik Allah. Laguq secara syariatnya, secara aturannya, niki sudah Niki bagian ini, bagian ini. Solat jamaah. Secara syariat, mbe aran sembahyang? Aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir, muhtatamatun bitaslim. Beberapa ucapan, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, at-tahiyatul barakat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, assalamualaikum warahmatullah. Nah. Wa af'alun, dan beberapa perbuatan, sejumlah perbuatan, dimen aran takbir, terus teruku, wah saq ruku, iktidal, terus tesujud, tokol. Nah, niki yang dinamakan sembahyang. Perbuatan dan perkataan. Perkataan dan perbuatan niki yang diawali dengan takbir, Allahu Akbar. Yang diakhiri dengan salam, dia, "Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah." Nikilah solat syariat. Niki aturannya jamaah, nggih. Nah, mangkin lamun tiang pelungguh pekelin-kelin dendeq saq paran dengan saq betek-tek zikir maraq niki. Ande nine terus bekelumbung, ye doang, paran dengan betarekat. Syariat niki aturan. Dimin teketaon jamaah sembahyang seno wajib, ni entan tebace, dimin tenganjeng terus, dimin tetahiyat meniq, tokon meniq tebace. Nah, niki syariatnya. Terus dimin araq zohor mangkin terus mulai sembahyang Allahu Akbar. Dimin selesai siq tejalangan, nikilah tarekat. Syariat aturan, tarekat pelaksana aturan. Nah, terus mauq teberembe jamaah? Imun demauq. Bagian nikilah hakikatnya, buah daripada perbuatan saq baruq telaksana siq tarekat, nikilah hakikat. Apa mauq hakikat atau ndeq, berembe wah inget di dalam sembahyang? Allahu Akbar. Baruq-baruq kenyang, semping saq lekaq kungku padahal pirang. Ye linangan sembahyang. Allahu Akbar, ukat manjuran. Kenyeke laloq ndeq bau tedait siq ujan, aran makur. Oh, niki jamaah lamun ndeq naraq oleh awal jangke akhir, dok, ya. Berarti hakikatnya tidak ada. Laguq selapuq, saudara jamaah, nggih, syariat, tarekat, hakikat niki adalah syariat dibuat oleh Allah, tarekat dibuat oleh Allah, hakikat dibuat oleh Allah. Mangkin siq saq selapuq adalah Allah doang. Sangkaq mangkin, lamun ndeq kanggo saq aran syariat, lueq dengan ndeq kanggo aran syariat, ya, ape jari bekerubung-rubung, tenongaq-nongaq, keleleq-leleq. Araq saq ngantok-ngantok, araq saq nunggang-nunggu. Terus pade uleq muni. Ndeq kanggo saq maraq niki, jamaah. Ini bukan diciptakan oleh siapa-siapa, berarti ndeq setuju oleh Allah Ta'ala. Sengaq syariat Allah, tarekat Allah, hakikat juga Allah, jamaah sekalian, nggih. Nah, sangkaq mangkin, lamun tebekorban atau lamun tebeakekah, jamaah, lamun dengan saq wah mate, jaq ndeq nie sebenar teakekah, laguq entan saq korbanang niki, niki jaq hakikat korban, hakikat akekah ye mauq tiang pelungguh. Entan te saq gorokang ngebembeq niki dakaq wah mate. Entan tiang pelungguh senamian saq gorokang atau korban akekahang niki masih saq idup, jaq niki mbe temauq syariat akekah, mbe temauq hakikat akekah. Nggih. Nah, jadi kesimpulan jamaah, mun araq dengan akekah dengan saq wah mate, gawe wah mungkin, nggih. Laguq araq Tuan Guru bebase, araq baraq tiang Tuan Guru, lamun kanak nine tekekah, harus sampi mame nih. Atau harus bebek mame. Nah, lamun mame yaq tekekah, harus kadu bebek nine. Nanggepe merariq mangkin. Mbe-mbe nine mame, laguq mun teakekah jamaah bini laki, lamun mame paling afdal due bebek. Lamun nine jaq cukup sekeq. Laguq mun ndaraq laloq jaq nine mame cukup wah sekeq-sekeq isiq ndeq akeh. Nah, sangkaq tiang dengan paling afdal akekah jamaah. Lamun bau totoq tepiang aran, Totoq akekah ya endah jamaah te nggih. Totoq tesembe ya. Ya kenen piang aran. Ni mun ndeqman petoq pusat ndeq mele piang aran. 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 Paling afdol umur seminggu. Totoq akekah. Cuba beda dengan korban, lamun akekah jamaah te nggih tebagi empaq saq wah masak. Lamun korban dalam pelaksanaannya adeq saq bagi saq masih kataq, nggih. Laguq andin te misal jamaah. Pondok pesantren te untuk bek araq dengan gorokan bembe, mau tepriapang ente mau tebagi saq masak, ke yulin ndeq napa ndeq kanggo, laguq paling afdol ya tebagi lamun korban saq masih kataq, saq ndeqman masak. Nah, laguq lamun akekah ya periap saq wah masak, ie tesedekahang di fakir miskin. Berembe teperiap? Adeq saq dendeq kode-kode laloq tang gecok. Nah, tang nggih. Nain jamaah tolang niki dendeq saq recah-recah laloq. Ndeq mbe toq sendi-sendi niki merata saq piaq balung niki jamaah. Nggih. Kembeq. Nah, hikmah nadeq saq ndeq tedait kanak saq akekah niki isiq penyakit tolang niki te nggih. Nah, ya bedoe doang hikmah jamaah bini te nggih. Cuma sayang dengan toaq tiang pelungguh lain ndeq jere bawangen akekah te nggih. Laguq maraq tutan saq baru. Pokok ni idup lah tiang pelungguh lamun lain. Jauh tiang. Inaq lomaq aran apa bungki lomaq? Mau ya genit. Pokok berisi tiang doang jamaah. Ndeq napa separo jaq ndeq genit, laguq niki jaq ya genit. Bageq tetegen. Si mekirin dimin maraq niki nyerek kakoq bageq niki soken saq bau engkah genit seberaq dimin, bilin julu. Dimin lalo idap malik ulah angen ngoneq-ngoneq bis sepiring berisi tie. Mun di dalem jaq engkah genit. Oh, laguq lamun kanak mangkin jaq goyo ndeq kanggo nyapah siq nasi, nyat jamaah niki te nggih. Nah, berembe jamaah sang penanya niki, nggih? Nah, sampun, Tuan Guru, dah. Nggih. Masalah tukang gorok, jadi tukang gorok korban, dah. Tesuruh begorok. Nah, ane kamu jadi tukang gorok, tukang burak, bareh kupak, kamu si otak, atau sebagian bareh isi, dah. Nggih. Sedangkan jamaah haram selisih pendapat, kanggo upaq isi dengan korban ini. Isi. Terima kasih. Nah. Oke. Nah, jadi saq beketuan baruq langan surat niki, niki ya jawaban, nggih. Nah, mangkin ande naraq dengan beruni. Kamu atau side gorok korban nih. Nah, bareh kupaq siq otak. Nah, ande side jamaah bini suruh begorok, ya, dan tupaq siq otak. Cemoh lalo dan tupaq siq otak, ya, nggih. Ya, kembe petang kena menu kanggo menu dengan ine begorok, sai kena ndeq kanggo. Nekawen mate bangkang, kadang-kadang manuk kena, ya, koyan, laguq amaq ne tuni bangkat muni. Haram tarik ya jamaah niki, sia-sia, gorok. Laguq dengan ine, dakaq dengan ine, iya, laguq iya jogang, dakaq dengan jogang. Araq jogang ni. Lueq. Mbe dengan jogang, dengan saq tukah anuq saq mahal, isi anuq saq murah. Lamun telu harian jangke gandeng jamaah bini, pire harian telu kelemaq? Kan? 15. Lamun tengaji mangkin araq sejam niki jamaah dunie, bareng isin dunie. Sinaq tebayah masih malah. Ndeq pojokan lamun betukah 15.000 kance. Nah, berarti ya duit dengan jogan. Nah, masalah saq baruq niki, jamaah. Korban niki ndeq kanggo tejual. Bulu-bulun jamaah yaq tejual haram. Baik, ndeq sah. Nah, lamun tekadu ye ngongkos jamaah, bembeq misal tekadu ngongkos isiq otak. Kanggo dengan bekorban, isiq bembeq ndeq bedoe otak. Ya. Nah, berarti mun tekadu ye ngongkos, ndeq kanggo endah niki jamaah. Nggih, ndeq sah korban saq lamun tekadu. Pade dengan, ya, jari apa jaq bembeq tie? Ya. Ya, tekadu ngorban atau akekah. Oh. Main di pire sin payu tie, aji 2 juta doang. Lah, ndeq tebaniq mun 2 juta jaq. Aro mene meno jantan endah kan 19 wah ne, laguq aku lain lendong. Nah, berarti niki jamaah, ite bekorban, beakekah, isiq bembeq atau sampi saq ndeq bedoe lendong. Sedengkan cacat doang jamaah, kan nggih, cacat misal. Mbe ruen saq cacat, ye pelengelong. Ndeq sah tekadu bekorban. Mbe ruen saq cacat, ye sakit irung. Mbe ruen saq cacat, kupak niki lekaq, kira niki becacat, ndeq kanggo tekadu jamaah. Nah, kecuali araq bae kiai laguq kiai melak. Mbe wah side lain ne. Wah, kelalu beketuan. Ketuan ape ne yaq ke bekorban, yaq ke beakekah, laguq kebetulan ye pelengelong, ustaz tuan guru sing lain, ndeq sah doang ye unin. Nah, mulai unin hukum agama syariat niki. Araq lasing makate pade lalo beketuan ojok ustaz tuan guru. Ndeq tao aran. Coba aku deh beketuan. Kembe, kan ie malik neneq. Wa in kuntum bil birri, dakan bontong pokok biri-biri. Kiai melakar, ndeq tebeng otak. Nah, laguq mun ndeq uah janjian, jaq maraq saq baruq niki dang jari ongkos jamaah, muq diminoh peleng-belong. Nah, ye tebeng bagian misal jari bagian pak korban, oh, ye kanggo, lamun tejanjiang, ye jari ongkos, ye ndeq kanggo tekadu ngongkos, ndeq kanggo tejual, pade hukum ndeq tejual. Padahal nggih. Nah. Dakaq temasih kawan akrab jamaah bini laguq tiang niki tadi. Wah, tak daraq parut. Jadi kurang lebih tadi yang matur, wantah niki pengajian nggih. Nah, mudahan kebeloan umur tiang pelungguh, anjing mau bedait malik lemaq di bulan sehat. Nggih. Amin ya rabbal. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan shalihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Fatihah. Iya, biasa, Pak. Kurang lebih tiang tunas maaf, matur tampi asih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.